Governu Koreia do Sul fó ona xamada ba traballadór timoroan ne'ebé hela ilegalmente. Hafoin halo despedida ba traballadór timoroan ba Japaun, segunda ne'e, Diretór Jerál SEFOPE Carlito Rosário Cabral hateten, Governu Koreia Sul servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste no Adidu Traballu Timor-Leste ba Koreia Sul, identifika ona traballadór timoroan ne'ebé halai sai husi sistema hodi servisu ilegál iha Koreia Sul. Carlito haktuir hafoin halo identifikasaun, Governu Koreia Sul fó ona karta xamada ba traballadór sira balun tanba servisu ilegál iha nasaun refere tinan barak ona. Sira halo ona xamada balun ba ita-nia traballadór sira-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ita-nia reasaun, ita-nia asaun ba ita-nia traballadór sira para se ita nonook de'it, ita hatene mais nonook, ne'e mak sira karik hapara akordu ne'e provizória. Mas tanba ita halo ona asaun ruma, ne'ebé sira konsidera sei mantein ita-nia akordu kooperasaun ida-ne'e. Xamada ne'e ba sira ne'ebé sira-nia durasaun ilegál ne'e barak loos ona. Hanesan tempu naruk tiha ona. Ne'ebé seidauk to'o metade mak sira xamada, mas uitoan sira halo xamada, ida-ne'e hanesan faze ida, para ita hahú halo prosesu balun. Depois ita haree prosesu ida-ne'e, nafatin halo koordenasaun. Importante mak ita-nia komunikasaun ho sira-nia HRD, ho sira-nia imigrasaun. Para oinsá ita bele buka solusaun hamutuk para ita-nia traballadór sira ne'ebé bá fila fali ne'e, bá tuir ne'e, labele tama tan ba sistema ilegál ne'e. Governu Koreia mós enkoraja traballadór ilegál sira atu tama fali ba sistema, no wainhira la kolabora, Governu Koreia sei deporta traballadór hirak-ne'e. Halo ona identifikasaun, buka tuir ona traballadór sira ne'ebé sai hanesan ilegál duni. I sira bolu ona balun, i para enkoraja sira para atu tama fila fali ba sistema, i se labele ita tenke halo deporta. Loos duni sira fó warning ba ita, maibé sira mós hatete ba ita dehan katak fó oportunidade ba ita atu halo reasaun ruma depois de sira fó warning. Tanba ne'e mak ita halo ona reasaun ne'e mak ita halo koordenasaun ho ita-nia embaixadór, ita-nia adidu, liuhusi HRD iha ne'e, no mós iha ne'ebá, iha Koreia. Ita halo asaun ne'e mak halo ona ita-nia identifikasaun, entrega ita-nia dadus sira-ne'e ba iha parte imigrasaun Koreia ninian. Antes ne'e, Servisu Imigrasaun Koreia Sul apela ona ba traballadór estranjeiru husi nasaun 16, inklui Timor-Leste, ne'ebé servisu iha Koreia Sul ho ilegál, atu sai husi nasaun refere antes tama ba tinan 2025. No ameasa atu foti medida rigorozu hasoru traballadór ilegál sira-ne'e wainhira la koopera. Tuir dadus, traballadór timoroan ne'ebé daudaun ne'e servisu iha Koreia Sul hamutuk 6000 resin, no traballadór hamutuk 1345 mak halai sai ona husi sistema, no traballadór hirak-ne'e servisu iha área peska, agrikultura no mekániku. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.